Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai para habaib, para zurriyat baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, juga kepada para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majlis Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif Sayyidi al-Imam Alwi bin Abbas al-Maliki, At-targhibu fil iktsari minas salati wassalami ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Halaman 110. At-targhibu, menggemarkan, fil iktsari, pada memperbanyak, minas salati, daripada salawat, wassalami, dan salam, ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khususan, lebih-lebih, fi yaumil jumu'ati, pada hari Jumat. Wat tarhibu, dan bab ini pun juga tarhib, menakut-nakuti, min tarkiha, dari meninggalkan bersalawat lawan Nabi. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya selalu bersalawat atas Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman, sallu alaihi, bersalawatlah kalian atas Nabi, wasallimu taslima, dan ucapkanlah salam oleh kalian lawan Nabi. Taslima kan sebagai mengucap salam. Nah, jadi di ayat ini isyarat sebagaimana ujar para ulama, kalau ibadah selain salawat itu mutabaahnya lawan Nabi. Sembahyang kita disuruh maumpati kayak apa Nabi sembahyang. Puasa kayak apa Nabi puasa. Haji kayak apa Nabi berhaji. Kayak itu artinya ibadah-ibadah itu disuruh maumpati baginda Nabi. Amun menyalahi dari apa nang digawi Nabi, itu nang disebut bid'ah. Bid'ah. Kecuali salawat. Nah, ini luar biasanya nih. Kecuali salawat. Kalau ibadah selain salawat itu mutabaah lawan Nabi, maka salawat itu mutabaahnya langsung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, langsung ke Allah. Karena itu ayat ini dimulai dengan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya. Jadi untung orang nang amaliyahnya itu salawat itu untung benar. Ini langsung mutabaah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman, sallu alaihi, ucapkanlah sallu, bersalawatlah kalian atas Nabi. Ini fi'il amar, bersalawatlah kalian atas Nabi. Maka ujar ulama, hukum bersalawat atas Nabi itu wajib. Wajib, karena ada perintah dari Allah. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi.
bersalawatlah kalian atas Nabi. Di mana wajibnya? Nah, wajibnya di mana? Mazhab Imam kita Syafi'i, wajib bersalawat atas baginda Nabi itu di tasyahud akhir ketika sembahyang. Nah, di situ dulu. Kalau mazhab Imam kita Syafi'i, wajib bersalawat lawan Nabi di tasyahud akhir dah, dalam sembahyang. Artinya bila kita kada bersalawat lawan Nabi, sembahyang kita kada sah, sembahyang kita kada diterima Allah. Wajib bersalawat lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu satu. Itu dalam ini kita bicarakan mazhab Imam kita Syafi'i. Kemudian wajib juga bersalawat lawan Nabi itu di khutbah Jumat. Khutbah wajib juga bersalawat lawan Nabi. Mati rukun khutbah itu ada rukun khutbah itu, nah bagi khatib tuh. Di antara rukun khutbah Jumat itu apa? Bersalawat lawan Nabi. Dan bersalawat lawan Nabi di khutbah Jumat itu mesti dengan menyebut nama baginda Nabi. Jangan pakai dhamir. Kalau mazhab Syafi'i itu mesti menyebutkan nama baginda Nabi. Kalau misalnya khatib-khatib nih misalnya mau umpati nang di buku-buku nang dijual di pasaran itu, kadang-kadang itu pakai dhamirnya. Alhamdulillahirabbil alamin misalnya. Asyhadu an la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Asyhadu anna sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Sallallahu alaihi wasallam aja misalnya. Nah, jadi mesti ada disebut Muhammad, nama Nabi sallallahu ala sayyidina Muhammad misalnya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Nah, itu disebut. Itu mazhab kita Syafi'i kayak itu. Jadi kewajiban bersalawat lawan baginda Nabi itu di tasyahud akhir dan di khutbah Jumat. Itu menurut mazhab kita Imam Syafi'i. Ada sebahagian ulama mengatakan bahwa wajib bersalawat lawan baginda Nabi itu ketika nama Nabi disebut, ketika ngaran Nabi disebut. Ada juga pendapat mazhab sebahagian ulama, ada juga pendapat sebagian ulama mengatakan bahwa ketika nama Nabi disebut wajib kita bersalawat lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau sebagian ulama mengatakan bila satu majelis tuh disebut nama Nabi, wajib bersalawat setiap nama Nabi disebut. Setiap nama Nabi disebut bersalawat. Setiap nama Nabi disebut bersalawat. Itu sebagian ulama. Ada juga yang mengatakan wajib bersalawat lawan Nabi setiap kali nama Nabi disebut itu, misalnya dalam satu majelis disebut nama Nabi beberapa kali, nah cukup satu kali kita bersalawat sudah lepas kewajiban, sudah lepas kewajiban. Nah itu mereka beralasan riwayat daripada daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bahwa suatu malam Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ini sedang menjahit daripada pakaian, menjahit pakaian.
tiba-tiba angin bertiup kencang lalu memadamkan lampu yang ada di kamar Sayyidah Aisyah. Takajud pajah lampu talapas jarum. Nah, begitu artinya Aisyah hendak mencari jarum, nah kada dapat halus, pajah lampu pulang kadap. Nah Sidin Bahar mencari jarum tuh, nah kada dapat. Kemudian begitu baginda Rasulullah datang masuk ke bilik Aisyah, tarang. Bahkan setiap buncu-buncu nang di bilik Aisyah, di kamar Aisyah tuh nah tarang juga, sampai-sampai jarum nang hilang nang talapas pada tangan tadi kelihatan daripada tarangnya itu toh. Daripada tarangnya itu. Lalu jar Aisyah, ma'adwa wajhak, alangkah terangnya wajahmu wahai Rasulullah. Alangkah terangnya wajah pian wahai baginda Rasulullah. Sehingga jarum nang halus saja kelihatan. Nah lalu jar Nabi, wailun liman lam yarani yaumal qiyamah. Celaka orang nang kada melihat aku jar Nabi hari kiamat. Jadi hari kiamat itu ada orang-orang nang kada melihat Nabi kina. Jangankan dapat syafaat, melihat lawan Nabi aja kada. Melihat lawan Nabi aja kada. Hari kiamat tuh. Siapa orangnya nang kada melihat lawan Nabi? Ujar Aisyah, siapa wahai baginda Rasulullah orang nang kada melihat lawan sampian hari kiamat? Orang nang kada melihat lawan sampian wajah pian nang begitu terang. Ada nang kada melihat lah. Ada nang ada melihat. Lalu jar Nabi, di antara golongan umat Sidin tuh nang kada melihat hari kiamat, jangankan dapat syafaat, melihat aja kada. Itu ada 3. Ada 3 golongan nang kada melihat baginda Nabi kena hari kiamat. Nah, yang pertama al-bakhil, urang nang pamalar. Orang nang pamalar. Pamalarnya lengkap, penuhnya umum pamalarnya. Cuma ada apa Nabi menyebut asyaddun nasi bukhla, bersengatan manusia tu pamalar, man orang idza dzukirtu indah lam yusalli alayya, apabila disebut aku di sisi dia, lam yusalli alayya, dia tidak bersalawat atasku. Bersengatan manusia itu pamalar, orang yang ketika Nabi disebut di dekat inya, parak inya kada bersalawat lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bulan Maulid parak sudah ini nah. Orang-orang bermaulitan, mendengar di masjid, mendengar di langgar. Kita sangat menyayangkan ada kelompok orang-orang nang hanya datang sekedar makan, boleh, ke pasar pulang. Karena jam makan kena becongol pulang si dinto. Bersalawat kada lawan Nabi. Padahal nyata tuh ini, si dinto disarui saruan maulid kalau orang. Caka duduk satu umat umpat bersalawat kada lawas satu umat barang nang penting ada bersalawat lawan Nabi. Jangan makannya aja. Kita ini berkat Nabi, dapat nikmat berkat Nabi. Semua yang kita dapat dari Allah berkat Nabi. Ini orang yang menjadi
menjadi sebab datangnya nikmat lawan kita, dipuji dekat kita. Kita kenal lawan Allah berkat siapa? Bahkan kita ada di dunia, ada dicipta oleh Allah Ta'ala, diadakan oleh Allah Ta'ala berkat siapa? Lalu orang yang menjadi sebab adanya kita, menjadi sebab datangnya nikmat lawan kita nih, dipuji dekat kita. Yaitu kita kada mau bersalawat lawan sidin, kada mau bersalawat lawan sidin, yaitu pamalar tu Nabi. Pamalar tu di mana? Jangankan keluar duit paribasanya telah, daripada pamalarnya nih, pamalar dimuntung untuk bersalawat lawan Nabi, padahal Nabi disebut dekat inya, yaitu pamalar muntungnya untuk bersalawat lawan Nabi. Pamalar di awak, pamalar di waktu untuk menyisihkan sedikit waktu bersalawat lawan Nabi. Pamalarinya, awaknya ini dipamalarakan untuk hadir satu umat barang ikut bersalawat lawan Nabi. Cuk aja Nabi paling pamalar manusia, orang yang ketika aku disebut dekat inya kada mau bersalawat lawan diaku. Nah orang yang ini diancam Nabi kada cagaran melihat kaina lawan Nabi hari kiamat, apalagi dapat syafaat dari baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hati-hati itu, hati-hati. Satu umat berompat bersalawat lawan Nabi. Jangan nang umpat makannya aja. Pak Nabi tahu, Nabi melihat. Maka ujar Nabi kalau la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsihi wa waladihi wan nasi ajmain. Tidak beriman, tidak sempurna iman seseorang sehingga aku lebih dia cintai dari anaknya, dari dirinya, dari manusia bertan, dari apapun. Nabi nang mesti kita cintai melebihi siapapun dan apapun. Hatta dari diri kita, seorang saja harus lebih mencintai Nabi daripada kita mencintai diri kita seorang. Dari kesenangan kita harus kita korbankan bila untuk baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu bila hendak mencapai kesempurnaan iman. Nang kedua, orang nang kada melihat lawan keindahan, keelokan, kabungasan baginda Nabi hari kiamat, apalagi dapat syafaat. Melihat aja kada. Orang nang al-aq, orang nang durhaka lawan kawitan, durhaka lawan siapa? Lawan kawitan, durhaka bagi bebinian, durhaka lawan laki, bagi murid durhaka lawan paguruan. Al-aq, orang-orang nang durhaka, ada jagaran melihat. Jadi kalau kita tuh besi kawitan, nah tampulu kawitan hidup bakti semampu kita, karena bila kita durhaka tak dinding dari melihat baginda Nabi. Kalau seandainya kawitan sudah meninggal dunia, kayak apa kita hendak menjadi anak nang bakti? Ada aja jalannya juga. Sekira di akhirat kita kada tak dinding melihat Nabi. Bila kawitan sudah meninggal dunia, bakti lawan kawitan kayak apa? Pertama, banyak mendoakan kawitan. Jangan kada dibaca dua rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira.
Baca sembahyang 3 kali kah, 4 kali kah, 5 kali kah? Jangan sekali. Karena siapa memperbanyak membaca doa Rabbighfirli wali walidayya itu kutiba minal barrin liwalidayhi wa in kana aqqan. Orang yang memperbanyak membaca doa Rabbighfirli wali walidayya itu akan dicatat anak nang bakti lawan kawitan, sekalipun dulunya ketika kawitan masih hidupnya durhaka. Inya durhaka waktu kawitan hidup. Lalu ketika inya kawitan meninggal, nya sadar menuntut ilmu, menyesal benar inya ini durhaka kada baktin kawitan. Nah, kayak apa caranya? Amalakan doa nang itu. Satu. Nang kedua, ziarah ke kubur kawitan, terutama hari Jumat. Sebabnya apa? Siapa ziarah ke kubur kawitan hari Jumat, ada riwayat hadis tuh dalam kitab Bughyah itu disebutkan siapa ziarah ke kubur kawitan hari Jumat, terutama bagi lelakian lah, itu dapat pahala haji mabrur. Dapat pahala haji mabrur. Kemudian yang ketiga, berbuat baik dengan teman-teman dekat kawitan semasa sidin hidup. Nah, itu termasuk cara untuk bakti lawan kawitan. Arwah abah tu waktu sidin hidup dekat lawan si Pulan itu. Nah, begitu sidin meninggal, kita jangan sampai putus lawan teman dekat arwah abah tu. Itu termasuk bakti lawan kawitan, karena kawitan dikubur tu melihat, ditampayakan Tuhan, dilihat akan Tuhan, dan tentu sidin bahagia karena kita tetap menjalin silaturahim dengan orang-orang yang dikasihi sidin selama sidin hidup. Nah, menggembirakan kawitan itu termasuk, itu adalah apa inti daripada bakti, inti daripada bakti lawan kawitan. Kemudian termasuk juga saya kira kita dapat pahala berbakti lawan kawitan adalah memperbanyak salawat lawan baginda Nabi. Memperbanyak salawat lawan baginda Nabi. Nah, ini nang pas kita bab salawat nih. Diriwayatkan bahwa apabila seorang hamba nih bersalawat lawan baginda Nabi, maka salawat itu akan dibawa oleh malaikat, disampaikan oleh malaikat kepada baginda Nabi. Walaupun sebenarnya baginda Nabi itu tahu dengan umatnya yang bersalawat kepada beliau, baginda Nabi tahu, tapi ada lagi secara khusus malaikat-malaikat yang ditugaskan Tuhan membawa salawat, melaporkan salawat dari seorang umat Nabi kepada baginda Nabi. Itu untuk menampakkan kemuliaan dari orang yang bersalawat. Nah, lalu ujar si malaikat, wahai Rasulullah, ini salawat dari umat sampian. Siapa ngarannya? Fulan, anaknya Fulan. Fulan, anaknya Fulan. Maka disebut nama si orang yang bersalawat dan disebut nama orang tua daripada orang yang bersalawat itu di hadapan Rasulullah. Maka adakah yang lebih menggembirakan ya? Adakah yang lebih menggembirakan ketika apa melebihi daripada kegembiraan seseorang ketika namanya disebut di hadapan Rasulullah. Ayo, ngaran kita mesti bisi anak lah, lalu anak kita bersalawat lawan Nabi, lalu ketika salawat anak kita itu dilaporkan kepada baginda Nabi, disebut nama anak kita dan disebut kita juga, kada gembiralah kita. Ada gembiralah.
Jangankan artinya di hadapan nabi lah, di hadapan guru aja. Nah misalnya ada orang memandir tentang kita nang bagus-bagusnya nih, di hadapan guru nang kita cintai, di hadapan guru nang kita muliakan, nang kita takzim, senang benar hati kita tuh, senang benar. Jadi rahasia salawat itu, ujar ulama, rahasia salawat itu, di antara rahasia salawat itu adalah mengandung fadilat bakti lawan kawitan. Jadi orang yang mengamalkan salawat itu dia mendapatkan keutamaan berbakti kepada kawitan. Jadi orang misalnya bahari durhaka lawan kawitan, kawitannya meninggal, banyak salawat, maka kawitan akan gembira, akan reda lawan inya, bahkan gembira itu dengan sebesar-besar gembira. Karena apa? Karena si kawitan ini diberitahu bahwa namanya disebut di hadapan Rasulullah. Lalu dimasukkanlah nama orang yang bersalawat dan nama kawitannya dalam golongan orang-orang yang ahli dapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ada riwayat apa? Habib Munzir berkisah bahwa apa? Ketika Sidin mimpi berdapat Rasulullah, Sidin melihat ada sekelompok orang nang didudukkan di hadapan Rasulullah. Didudukkan di hadapan Rasulullah. Nah, kemudian ujar Sidin bertakon, siapa bubuhan pian nang ini untungnya berduduk di hadapan Rasulullah, dikumpulkan bersama Rasulullah. Pian ini bukan tuan guru kah, bukan habaib kah? Ada aja bubuhan Sidin itu. Kami hanya orang biasa, tapi kami beruntung mempunyai anak, mempunyai keturunan, mempunyai dzurriyyat yang suka bersalawat kepada baginda Nabi. Tidak ada waktu yang lebih membahagiakan kami, yang lebih menggembirakan kami, melebihi waktu di mana anak-anak kami di dunia berkumpul di satu tempat untuk bersalawat kepada baginda Nabi. Karena disitulah, di waktu itulah roh-roh kami para orang tua diizinkan untuk bersalawat, untuk berkumpul dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di saat mana kita di saat mana kita di dunia ini berkumpul membaca salawat, membaca maulid untuk baginda Nabi. Nah, di saat itu kawitan-kawitan kita nang mati dalam keadaan iman, mati dalam keadaan Islam tuh, roh-roh mereka diizinkan untuk berkumpul bersama Rasulullah SAW. Nah, jadi di antara rahasia salawat itu mengandung fadilat bakti lawan kawitan. Apalagi kalau manusianya banyak, makin banyak pahala, makin senang, gembira kawitan. Itu kehebatan salawat itu, makin banyak manusianya, makin ganal fadilatnya, makin tercurah rahmatnya, makin gembira kawitan yang sudah meninggal di kuburnya itu, makin terbuka hijabnya lawan Rasulullah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, insya Allah pada bulan Maulid ini barak sudah bulan Maulid, insya Allah sebagaimana biasa kan majelis zikir hari Ahad itu bila bulan Maulid kita undur ke malam Senin. Itu sebagaimana biasa sudah. Nah, kita undur ke malam Senin untuk kita membaca maulid baginda Rasulullah. Dan alhamdulillah insya Allah malam Senin pertama di bulan maulid, insya Allah majelis zikir kita
majelis maulid kita di bulan maulidnya itu dah insyaallah akan dihadiri oleh ayahanda pengasuh Majelis Ta'lim Nurul Muhibbin, ayahanda Kiai Haji Muhammad Bakhit. Kita ada bicara bepandir lawan sidin, dan sidin alhamdulillah maha kuni. Insyaallah sidin hadir bersama kita karena pada malam Senin pertama di bulan Maulid untuk bersama-sama kita membaca Maulid, merayakan Maulid, mengagungkan Maulid dalam acara Maulid Agung yang kedua di Majelis Ta'lim Riyadul Muhibbin ini insyaallah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi salawat tuh amalan yang paling nyaman sudah sagan kita kalau kita ingin mendapatkan keridhaan Allah, keridhaan Rasulullah, dan keridhaan kedua orang tua kita. Salawat jalannya. Salawat itu amalan yang paling nyaman sudah. Dan salawat itu amalan yang pasti diterima Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Kemudian tidak lupa ulun sampaikan bahwa insyaallah pada hari Ahad ini majelis zikir kita kembali kedatangan tamu mulia, zuriat daripada baginda Rasulullah dari tanah suci Mekah Al-Mukarramah, yaitu Sayyidi Al-Habib Basim Al-Attas, keturunan daripada Al-Imam Al-Qutub Umar bin Abdurrahman Al-Attas, pengarang Ratibul Attas. Waktu bahaji sumalam ulun bailang ke rumah sidin, dan kebetulan sidin ada tamu dari Pulau Jawa juga, dari ulama-ulama Jawa datangan wadah sidin itu. Dan waktu itu sidin berkenan maijasahakan suratul Fatihah lawan jemaah-jemaah nang bailang lawan sidin tuh. Karena sidin tuh beisian sanad patian yang begitu dekat lawan Rasulullah. Dari guru-guru sidin, guru sidin ada nang berumur, termasuk guru sidin Syekh Mutawalli Sya'rawi. Nah, jadi Habib Basim Al-Attas ini luar biasa dari segi keilmuan sidin, sanad keilmuan sidin tinggi. Nah, jadi mudah-mudahan kena ketika sidin datang hari Ahad nang ini ulun kena mainta akan ijazah surah Fatihah sagan sampian-sampian berataan sebagaimana sidin berkenan maijazahkan waktu kami berkunjung ke rumah sidin di Makkah Al-Mukarramah waktu bahaji tadi. Nah, jadi insyaallah hari Ahad ini sidin datang ke majelis kita. Nah, sidin ada mahabari artinya sidin hendak kesini aja. Alhamdulillah marhaban julun kan. Nah, jadi alhamdulillah. Amun kita mau undang kada mau sedikit duitnya. Amun nang orang nah hendak datang kita marhaban. Sama nang Syekh nang dari Damaskus tuh. Sidin juga anunya kan nang anu kada kita ada mau undang dah. Kita aja kada tahu lawan sidin juga. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu yukafil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu hamayan baqi li jalali wajhika karim wa ajmil sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa solihan wa salaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Berkat kemuliaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh para jemaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Rabb,
Curahkanlah segala nikmat keberkahan ya Allah, rahmat serta ridho-Mu ya Allah kepada guru kami yang mengasuh pondok pesantren dan majelis taklim, zikir dan selawat Riyadul Muhibbin. Sehatkanlah selalu guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan guru kami, dan kabulkanlah ya Allah segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun akhirat, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya witru ya samad ya sanad ya man ilahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma fal ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilna jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrisna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabal khair wabal barakat wabal ni'mat wabal rizki wabal sehat wabal kuat wabal salamat wabal jannah. Allahumma afina min kulli bala id-dunya wa adzabil akhirah wa syrib anna bi haqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim sarat dunya wa saral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.